Чурттуң шулуу чургалы, садыгга тураскааткан шөлүү тыва дылым. Сүзүүм болган авайымның сүдү ышкаш сүзүглүг мага-боттан адырылбас, тынар агаар сеткилимниң хөрзүнү бооп, тыва дылым, дамыр-хандаа туруштур сен. Кырган-ачам уран мерген тоолундан кыштың узун кежээнде сени танааш, маадырлыг өлбес дидим чоннуң дылы-дыр деп магадааштың, кезээ шагда ынакшаан мен. Кашпалганчы шурай берген дидим улустуң өжээн-биле доюлдурар түрлүг ырын, өшкүлерин долуп чорааш, угбам уруу хаяларга чаңгыландыр ырлап откан. Ынай бодум ону дыңнааш, төрээн элэм, өөм келип, баарым-даа ажыктыгын. Ынчан сенден бир-ле дугаар ынакшылдың ыдык чаагай өндүр арыын билген-дир мен. Ыржым мынай чечектиг шык көглер удаан, ырак дээрниң сылдыстары көрүп турда, ынаавыска сеткилимни ажыдарда, ынчан база буянныыңны көрдүм, оглум. Чоннуң мерген сөзүн дыңнап, номнар номчааш, чогум байлааң, эртинелииң билдим, дылым. Ооң соонда түнелерде уйгум читкен, одум чырык, даңны аксы кугар болду. Өске көпкен сеткилдиң одун канчаптарын өртээр эвес, баглаар эвес хоржок чорду. Бодун чайгаар демиржик сегирип ап, бодаан шүлүүм сенден бижип алыр турган. Тыным болган тыва дылым, кызыгаар чок октаргай дег, делгем-дир сен, байлак-тыр сен. Огуң менден эртинеңни харамнама, тыртым болба, дээжизин хайырлап чор. Сен чок черге сеткил-чүрээм куруг хоозун, сен чок черге хову кезээм камгалал-дыр мен. Чаагай чолум, алдар-адым сенде тудуш. Чалгын-чапкан болуп чор сен, тыва дылым.